pe swiv ou zournal an kreol lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Pou toutswit, bann tit. Lapolis finn aret de resortisan etranze pou bann ka skimming dan pei. Labank Moris explike ki sitiasion sou kontrol, me bizin res vizilan. Ou pou kapav konpran sa pli bien dan enn ti moman. Dan Vallée des Prêtres, azordi gramatin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir nouvo Vishwanath Mandir, enn tanp ki ti ena 100 bann ane ek ki finn rekonstrir. Cédric Lecordier finn ordone pret azordi tanto dan Mahebourg. Seremoni ordinasion finn deroul an prezans plizier fidel ek li finn prezide par Monseigneur Jean-Michael Durhône, levek Port-Louis. Ek an deor nou bann frontier, bann vag de chaler ape afekte plizier parti lemond. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek skimming ki dan laktialite sa bann dernie zour la. Finn signal bann ka limite sa frod la dan ATM sertin labank. Skimming, li fer referans a fixasion ilegal bann dispozitif elektronik sekre lor sa bann gise la par bann dimoun pou gagn bann done bann kart banker. Labank Moris finn toutswit pran bann mezir ki bizin ek lapolis finn aret de resortisan etranze ek zot dan kaso. Zot osi riske al prizon. Lotorite moneter rasir nou ki sitiasion li sou kontrol, me piblik bizin kanmem fer bien atansion kan zot pe tir kas lor bann ATM. Nou fer lepwin. Sans le device, avec le device. Le skimming, se enn tip de frod ki konsiste a sezi bann done d'enn kart banker a led enn dispozitif elektronik zeneralman fixe ilegalman a enn ATM ou distribiter otomatik de bann biye de bank. Seki zot fer, zot met bann laparey ki s'apparente a bann parwa de sa bann gise otomatik la, parfwa zot pa trouve a ley ni pou kapav detekte sa. E efektivman, a se moman la ki, kan bann dimoun pe al fer zot retre, la ki zot relev sa bann kod sekre, bann PIN. Alor, apre kwa, zot fer bann retre zot osi. Sa gadget la finn et trouve lor enn nonb limite bann ATM dan Moris. Il y a eu une poignée de cas. Donc, nous, nous sommes au courant de trois cas de skimming devices, d'appareils qui ont été placés sur des ATM au cours du week-end dernier. Ces équipements ont été en place pendant pas très longtemps. Il y a un très petit nombre, à notre connaissance, de transactions qui ont été sujettes potentiellement à des actes de fraude. Labank Santral finn imediatman reazir. Ce que nous allons faire la semaine prochaine, in our Financial Literacy Program, la Banque de Maurice a l'intention d'éduquer the people what it is skimming et quelles sont les mesures qu'on doit prendre. Heureusement que la situation est sous contrôle et que toutes les banques ont été averties et ont pris les mesures nécessaires. Sa bann ka restrin la de skimming finn et rapidman detekte par bann institusion banker konserne ek zot finn et signale toutswit a lapolis. Nou Crime Unit finn travay de konser avek sa bann institusion banker la e efektivman, zot finn detekte sa bann laparey ki sa bann skimmers la, hein, bann kriminel la finn mete lor bann gise otomatik. E la, lapolis pa finn tarde, la Cyber Crime Unit finn deza idantifie de resortisan etranze, e dayer, le de finn arete. Bann kart potansielman konserne finn et dezaktive ek zot an kour de ranplasman. Antretan, lasansibilizasion pe organize o nivo bann institusion ek lepiblik pe koumans protez li kont skimming, kouma nou finn konstate se matin a Rose-Hill. Donk, bann gadget elektronik kapav lir nou bann done. Zis enn ti rapel a bann sitwayin morisien ki, vwala kwa, laprosenn fwa kan zot pe ale, zot pe al ATM, make sure ki koumkwa zot bann PIN code, tou sa kan zot pe met li, pena personn ki pe kapav gete. Ek osi, zot make sure ki kan zot pe met zot tou bann kiksoz louch avek enn bann ATM, zot report li. Mo ti gagn enn problem avek mo kont, kot labank ti fer apel mwa, manager ti koz avek mwa, dir mwa mo bizin sanz mo nimero kont, parski ena dimoun ki pe hack mo kont. Mo panse li konsern enn mazer parti dimoun, parski nou tou bann itilizater de ATM an grann parti, wi. Ki bann prekosion ou panse bann dimoun bizin pran kan pou vinn retir larzan? Mo panse, a priori, savedir verifie dan lezalantour dan enn premie tan, e la fer enn physical verification laparey la. Get enn kou dan enn vizion, savedir ou tat enn tipe, ou get enn tipe viziel e fizik, ou get enn tipe lor so bann tous. Donk, savedir nou, mo panse, prekosion la, nou bizin pran o maximum. La Mauritius Bankers Association, ki lasosiasion reprezantativ sekter banker dan Moris, pe insiste lor bann prekosion a prendre kont le skimming. Il est très important pour tout le monde de vérifier leur bank statements régulièrement. Comme ça, si vous remarquez qu'il y a une transaction qui est passée que vous ne reconnaissez pas, tout de suite vous avisez votre banque. C'est une bonne habitude à prendre. Mo dord bann lotorite a piblik pou kontre skimming, se fer prev de pridans ek signal pronpteman tou ka sispe a so labank ou a lapolis. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir azordi gramatin nouvo Vishwanath Mandir dan Vallée des Prêtres. Finn fek renov ek agrandi sa tanp la ki ena 100 bann ane ek ki ti aranze an 1924. Se enn de bann premie dan larezion ek azordi li enn sinbol Shakti, savedir pwisans divinn. Konstrwi an 1924, sa tanp sakre la finn pandan enn siek enn sanktier devosion, enn sours lafors spiritiel ek linite kominoter. Sitie lor larout rwayal dan Vallée des Prêtres, Vishwanath Mandir finn atir depi plizier zenerasion bann fidel depi dan larezion ek osi bann lezot landrwa. Sa lie de kilt la, li vizite pou lenerzi ki ena ladan, bann devo vini pou zot rod benediksion Bondie. Depi 50 an mo abit la, mo frekant Shivala. Shivala ti enn long zer par deryer. Aster, nou Shivala inn vinn boukou zoli, ena boukou sakti ena dan sa Shiv la isi. Malgre li dan sa rezion Vallée des Prêtres la, li frekante dan sa bann rezion toutotour la ki fer, parski dimoun krwar dan so sakti. Zot krwar ki sa egzose, malgre ki inn fini gagn tou sa bann Shivala dan lanvironnman la apre, me ou trouve tou bann gran lokazion, touzour zot vini. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer reouvertir de sa tanp la ki finn fek renove. Li finn fer bann lapriyer pre kot Nandi Baba, pwi li finn fer bann ofrand a Murti die Ganesh, ek osi a bann lezot divinite ek a Shivling. Renovasion ki finn koumanse an 2018 finn termine e li finn kout anviron 18 milion roupi. Pandan so diskour, prezidan sa tanp la finn remersie Premie Minis ek so gouvernman pou bann devlopman dan larezion. Li finn osi salie Pravind Kumar Jugnauth pou so relasion etrwat avek Narendra Modi. Se parmi bann pli vie tanp ki existe a Moris. Tou lakaz ki trouv dan Vallée des Prêtres, e pa zis dan Vallée des Prêtres, antie lil Moris, inn kontribie sou pou sou pou resi ranz sa tanp la. Bann la finn konplete. Nou bizin amenn trwa travayer depi sid Lenn pou fer bann dekorasion. Sa inogirasion la finn marke par enn program kiltirel. Par exanp, ti ena osi bann san Ramayana. Sef gouvernman finn egalman remet bann mark rekonesans a enn dizenn devo pou zot kontribision a konstriksion de sa tanp la. Lokazion osi pou bann abitan pou zot zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou ansene ek renouvelman AGOA, Africa Growth Opportunity Act. Diplomasi morisienn pe intensifie so kanpagn lobbying pou kontigne benefisie sa lakor la, mem si Repiblik Moris li bien determine pou vinn enn lekonomi a reveni elve, seki fer ki nou pou nepli elizib a sa tretman preferansiel la. Kontinan afrikin pe soutenir sa kanpagn la ek so lobzektif se fer adopte African Growth and Opportunity Act Renewal and Improvement Act 2024 pou 16 bann ane. Plis detay dan sa reportaz la. Lamerik li trwaziem partner komersial ki pli inportan pou Moris. Li inport 13 poursan nou bann exportasion, ek se gras a lakor AGOA ki dat depi lan 2000 ki tousala posib. E bizin kone ki African Growth Opportunity Act pou expire an septam 2025, ek a lapros so expirasion, bann zefor pe miltipliye pou ki renouvle sa lalwa la. Bann reprezantan bann pei ki benefisie sa lakor la, parmi Moris, ti dan Washington lemwa dernie pou 21em Forum AGOA. Delegasion Moris ti dirize par minis dezafer etranzer Manish Gobin. Moris se enn de bann pei omond ki'nn benefisie leplis dezavantaz par rapor a l'AGOA. Nou bizin kapav atir bann investisman dan dot sekter ot ki letextil. Donk, sa pe inklir, par exanp, la biofarmasetik, fer bann prodwi ki son lie a bann sours minie, tou seki e le sekter de lotomobil, le sekter de nouvel zenerzi, donk le zenerzi vert. Bann dirizan amerikin panse ki bizin renouvle sa lalwa la. Over the last two decades, a key pillar of that partnership has been the African Growth and Opportunity Act. It's created tens of thousands of good jobs across our nations, from Portland, Oregon, to Port Louis, Mauritius. Together, we'll keep working toward the idea that inspired AGOA so many years ago, ideas that are still at the heart of our vision for the future, to build more equitable, more prosperous, more stable societies with more opportunity for everyone. Ki pou arive si Moris pas a stati pei a reveni elve? Eski li pou touzour benefisie bann lavantaz ki lie ek AGOA? Ladiplomasi morisienn finn fini etablir bann kominikasion avek bann manb Kongre amerikin pou ki eliminn bann difikilte. L'AGOA, se enn lakor komersial, sa. Vedir, ou pa kapav net graduate enn pei parski inn ariv enn nivo de per capita income. Parski sa, li pa determinn lakonpetitivite de nou exportasion. Donk, seki nou, nou dir, si arive demin, ena enn prodwi, par exanp, ki finn achieve enn nivo de global competitiveness, nou kapav export li sur le marse mondial san okenn preferans. Si ariv sa, lerla ou kapav graduate that product, ou tir sa prodwi la. Donk, ou pa graduate le pei. Ek bann la osi, zot finn resevwar le mesaz e zot dir, "Yes, we have to address the problem of graduation." Nou bizin fer de sort ki nou extend AGOA. 250 milion dolar amerikin, se lamwayenn valer nou bann exportasion ver Lamerik, gran parti ladan, 170 milion dolar, sorti depi komers ki posib gras a AGOA, seki zistifie so linportans pou nou lekonomi. Direksion Rodrig, asterla, kot napa pou gagn drwa lapes ourit depi dime, lindi le 5 out, ziska le 3 oktob. Sa konsern pre 1500 peser ki pou angaze dan bann aktivite alternatif pandan sa de mwa la ek pandan sa dernie wikenn lapes la. Plizier peser finn profite, me zot dir ki napa finn resi pik sa kantite ourit la, enn sign ki fermtir li neseser. Reportaz. Dan Rivier Koko, bann peser pe akoste debarkader. Pou sa dernie wikenn la, bann priz zot pe nonbrez, sitiasion normal alavey fermtir lapes ourit. Toutfwa, dapre bann peser, sezon inn plito bon. Sezon pa'nn tro mal pase, me selman la, tou dernieman, mo trouv antre mank enn fermtir mem. Parski lamer la fini, pena nanye. Me la, dan sa peryod de mwa la, ki ou pou fer la? Mwa, mo lapes, mo lapes kazie, mo lapes lalign, pou trase gagn lavi, me mwa, mo panse fermtir la, li pou bon li, me selman, bizin met inpe lord. Inn ale, me inn ale, gagn ti so, me pa boukou. Wi. Me la, brizan, gro, avek sa 4th out la, pa'nn resi trouv nanye. Inn ariv ler, wi, li bon ferme letan ouver, kapav gagn zafer. Ou fer normalman kan lapes ferme? Mo dir, travay lakaz, pa nek asize. Bann banyan pe osi akord zot pou dir ki alapros fermtir, bann priz li diminie konsiderableman. Sezon la, se bon, me bann ti kontretan, parfwa nou gagn lor diferans lor bann pri, peser pa tro dakor pri, sa bann problem ki nou gagn rankontre ladan. La, nou pa kapav dir, kareman pa pe gagn preske gran zafer mem. Pena mem kapav dir. Lobzektif fermtir lapes ourit dan liver, li viz prinsipalman pou permet sa molisk la reprodwir. Cédric Lecordier finn ordone pret azordi tanto dan Mahebourg an prezans plizier fidel. Seremoni la ki ti organize par Compagnie de Jésus e laparwas Notre-Dame des Anges, ti prezide par Monseigneur Jean-Michael Durhône, levek Port-Louis. Nouvo pret finn swazir kouma tem ordinasion, Révélé aux tout-petits. Bann sante ki pe rezone dan lakour Kolez Lorette Mahebourg, antone par lakoral ek akonpagne par bann fidel. Zot tou isi prezan pou asiste a ordinasion enn nouvo pret, se ordinasion zezuit Cédric Lecordier ki ena 35 an. Mwa enn katolik, mo pa kapav exprim sa lazwa la. Mo'nn gagn enn garson, enn sel zanfan, kan li ne, mo ti mari kontan. Kan li lorea, ti enn lot kalite lazwa. Me azordi, mo santi mwa anpare par Lesegner. Mo'nn gagn enn pe interyer formidab. E se enn exanp pou lezenn. Il a tout quitté pour se donner au bon Dieu. Cédric Lecordier, anefe, li enn ansien lorea Kolez Sint-Espri. Li'nn fer so bann letid dan lekonomi ek finans avan ki li trouv an pretriz enn promes de vi. Je rends grâce pour tous les gestes d'amitié qui m'ont été offerts, ceux qui me sont révélés par les plus petits, de la plus petite des manières. Un sourire, une plaisanterie, un coup de main, un coup de pinceau, une prière. On est très content, ça nous fait chaud au cœur, surtout un jeune lauréat qui est choisi pour être prêtre, c'est bien. Ah, ben, c'est une bénédiction pour nous, pour tous les Mauriciens. Un nouveau prêtre, ça représente beaucoup de choses pour nous. Ben, pour moi, c'est une fierté aussi, c'est un fruit d'espérance parce qu'on attendait et on prie tous les dimanches pour avoir des prêtres et de jeunes prêtres. On est très fiers, c'est pour ça qu'on est là aujourd'hui, on a emmené les enfants, tout ça, pour célébrer ce grand événement-là. Me nou dir ki Bondie kontign devers so lagras lor nou bann zenn. Se enn lazwa, an mem tan li inspiran. Li inspiran, li enn model de vi, de devosion e dangazman. Celui qui va être ordonné prêtre s'avance. Cédric Lecordier. Me voici. Se enn seremoni ki finn dire plis ki 2 zertan, li finn marke par bann sante, me osi bann lapriyer ek bann rit. Li ti prezide par Monsegner Jean-Michael Durhône, evek Port-Louis. Fils bien-aimé, avant d'être ordonné prêtre, il convient que tu déclares devant l'assemblée ta ferme intention de recevoir cette charge. Nous devenons prêtres pour être aussi reconnaissants de cette grâce de vivre cet amour de Dieu en communion nous-mêmes, tout petits, avec les tout-petits. Se enn selebrasion avek enn sans profon ki ritme par bann mem zestuel depi touzour. Konpagni Zezi, se enn ord relizie katolik ki ti fonde an 1540 par Sin Ignas de Loyola. Li ena zordi pre 17 000 manb atraver lemond. Bann premie Zezuit ti ariv Moris an 1861. Prosesis formasion ki menn a ordinasion saserdotal zezuit, li dire ant 10 ek 12 an. Pour celui qu'il a choisi comme prêtre, demandons-lui de répandre sur Cédric les dons de son esprit. Deor, bann vag de saler pe kontign afekte plizier parti lemond. Dan Antartik, par exanp, bann tanperatir finn atenn ziska 50 degre. Lot kote, dan Lespagn osi, pe fer bien so, dan plizier rezion pe fer ziska 44 degre. Anou get asterla bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver zordi aswar, letan pou korek dime lazourne, apart inpe lapli gramatin lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 3 met. Sa bann gro vag la pou osi inflians bann lagon lwes, lesid ek sides, bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lesid, lwes ek sides dekonseye. Mare ot dime 0 er 57 ek 14 er 9. Mare bas 19 er 32 ek dime 7 er 44. Soley pou leve dime gramatin 6 er 37. Madam, misie, otan pou laktialite an 20 minit. Mersi ou finn akeyir mo lekip ek mwa kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC.